مثلا سيغارو بابلا الرسول ماندوما بعدين علم مو با ما بفولا علم مو با طوان كيكلا مي اومي ان فيرا دنيا كونو اومي ان بوكا بوكا كاو فيرا دنيا كونو او دمالي أمي دنيا تاكاسي أنكم نما دنيا بو أنكم أنا نبو أني رنجاي نما دنيا بو أنكم أنا فمي ناند نازرو نما دنيا بو أنكم أم بيك بو فوسا فوي نما دنيا بو أنكم كايرا بو دنيا جي سوي كي كودو دنيا أنا نالا سرو نان مالا سرو أنا جوت ناجا سيالا كادنيا بوان كوالا دو كيرا آمين كادنيا بوان كوالا دو كيرا آمين فاي دنيا مسلي يعني ما يدي فوي يي فوي أنيا بيزو سلاني كادنا أمريكا كنا سي أوروبا كادا أزي أبي بنا بان الله تعالى قال فقنا كنو فكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وفنسو سو نعدو كرو نعكا نعدو كرو كرو عبا بنا بان فألاو تلاكا سي عندنا فرمينينا عندنا لأكاو كنان نفروي مولاني اللي بابا موكا مدنا دنا كاو كنان نيو اللي عندي مامري بابا موكونا او مامري بابا ولي كتا عنصو تلاكا كاو سولا دو كومي عنصي لا دنيا كنان بس عمي دنيا تاكا سي عنكم ألاو تلاكو ko momi ki bale ala taala ko dunia le ko abe dunia te dima na abe dunia te bore mo le taka dima abe dunia te karama le taka dima an ye zamta ko ja ambu frabina me mo here lo frabina mo ye zamta frabina e be de ki wuri bamala ko be de ki wuri kada ko bala ka ubbe kala dominique alu ta ko ni che me bi yone kama wonu wuri bi kada kuma fa ya ambe sona kri kuma iluma a de luma pon dunia te dole alao tala na dunia te dole la european ma ou bien american ma ou bien l'occident ma tare ke uko kuta ala ko me ko dunia le ko alao tala do ka dunia te ka dunia te ka duma me maisha de danka dunia te bere ma lugo l'europe l'occident ils ont tout fait pe ugo fait pe la de nouveau mais ils ne vivent pas heureux. Tu vois, fais un bel européen pour mettre et où ça va me voir dunia terre là. Hein? Dunia euro francité, alors le ouvrir pour la voiture pour passer au bureau là. Alors le ouvrir pour la voiture pour passer par où sont les ballons ou bien à quel ballon tirer la vitre ni. Ha ça m'a dit ça tout le temps. Dunia terre.